Der komt definityf gjin akwadukt ûnder de Skarsterryn yn de A6 tusken De Jouwer en De Lemmer. Hoewol earder tasein, hat minister Schultz van Haegen fanwege besunigings gjin 50 miljoen euro oer foar in akwadukt. De besteande brêge sil no foar 35 miljoen euro ferfongen wurde troch in nije. ING wol nochris 1400 banen skrasse en dat sil ek gefolgen ha foar de festiging yn Ljouwert, ferwachtsje de fakbûnen. Der wurde hieltyd mear banksaken regele fia ynternet, wêrtroch yn Ljouwert mooglik banen ferdwine op de ôfdielings klantesaken en administraasje. Bauke Vaatstra hat juster de Machiavellipriis opdroegen oan syn fermoarde dochter Marianne. Vaatstra krige de ûnderskieding oerlange yn Den Haag. De sjuery priizige him foar de wize wêrop hy de moard op syn dochter yn de publike belangstelling holden hat. De gemeente Ljouwert stelt 5 miljoen euro beskikber foar minsken dy't har wenning duorsumer meitsje wolle. De regeling is bedoeld foar ynwenners mei in eigen wenning mei in maksimale wearde fan 150.000 euro. De gemeente hopet dat yn 10 jier tiid 1400 eigeners in oanfraach yntsjinje. Jûn en fannacht opklearrings en lichte froast. Moarn oerdei leit de temperatuer krekt boppe it friespunt, mar troch in krêftige oant hurde súdeastewyn fielt it wol kâlder oan.